Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silessurekku maneng. Siruntu siki pemeng sibawa Yaya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Jadi di video kali ini yang akan saya bahas, yang melo dibahas, iyanaritu persoalan atau kata famali. Dalam bahasa Indonesia yaitu famali. Famali. Yakko idi Ogi makkedaki femmali. Femmali. Dan arti dari kata famali ini adalah pantangan. Pantangan yang dipercayai orang Bugis, natepperi neneta, mappammula neneta lettu makkukue. Natepperi makkeda iye pantangangnge akko ilanggari engka kennaki. Narekko ifegau'i iye pantangangnge, engka ganjaranna kennaki. Iyaro femmalie tabbage duai. Engka femmali bicara, engka to femmali fangkaukeng atau gau-gaukeng. Yang pertama ini femmali perkataan. Biasa nakkeda tomatoatta femmali ifuada kata-kata balao, tikus. Nasaba engkaki tuli pau iyaro balao, kata-kata balao, fene megai matu nanre maneng asena tauwe gangkanna gagal panen. Nacca ladde tu toriolota tuli puadaki kata-kata balao. Yang kedua, buaya, buaja. Iya buajae, ya catoki puada, ja kammana tuli ifuada, ifuada gangkanna nafompoi alena, sappai tau melo manre tau. Nappemmaling toriolota. Kemudian narekko femmali dalam perbuatan atau gau-gaukeng, iyanaritu mabiasa riengkalinga makkeda, aja mutudangi angkalungungnge. Lattangeng ammeng. Pantanganna iyaro, akko itudangi angkalungungnge weddingngi jaji lattangekki. Padahal narekko ifikkiriki secara logika makkeda, tudangiki angkalungung, manakka nulle lattangengnge. Tappa nakennaki bisul. Padahal narekko melo iteliti makkeda wedding metto jaji. Makkeda narekko itudangi umpamana angkalungungnge, de'na steril iyaro angkalungungnge, mega kumanna, mega penyakitna gangkanna maddeppeni ki olita. Perumpamaanna. Nengka tosi mabiasa to riengkalinga makkeda, narekko nappemmaliangngi te, alasanmi tu naseng naccangi mabbettu angkalungunna. Kemudian yang kedua makkeda, nappemmalingngi tomatoae makkeda iyaro anak darae. Narekko engkaki dafurengnge, mattengngangngi umpamana mannasu, appemmaliangngi makkelong. Narekko engkai makkelong, lolongengngi lakkai tau macua. Padahal narekko meloi ifikkiriki, de' je natamakkelengnge. Makkeda makkelommi sibawa jodo. De'gaga benturanna. Nasaba iyaro jodoe pura nafattentu maneng Puang Allah Ta'ala. De'gaga sangkut pautna sibawa narekko makkelongngi tauwe akki dafurengnge sibawa lolongeng lakkai tomatoa. Tapi narekko melo toi riteliti, ada satu artikel yang fura ubaca, nanti saya cantumkan di deskripsi, yang mengatakan bahwa akko makkelongngi anak darae ki dafurengnge, tengngangngi mannasu umpamana, nappa makkelong, ja kammana iyaro air liurna tappeccikki nanrewe, tappeccikki makanangnge, wedding mancaji penyakit mappakkoro. Akko mappakkoro wedding tamakkeleng. Kemudian yang selanjutnya makkeda, mabiasa riengkalinga makkeda, femmali tosi tauwe moto matanre esso, magai labe manengngi dalle'na. Wedding metto jaji. Nasaba narekko umpamana iyangga'ni fabbalu-baluki, terlambakki moto, terlambakki jokka ki balu-balutta. Mega nafatarala tauwe di nappaki mappammula. Tongeng ladde iya. Mabiasa to riengkalinga makkeda aja mattanre sadang, pake to bertopan dagu. Nasaba weddingngi jaji macilakaki. Aga tosi sangkut paunna, aga tosi kaitanna narekko bertopan daguki, nato macilaka. Makuttuki nita tauwe narekko mappakkoroki, narekko tuli mappakkoromi bawang, matulekka sada bawang, de'gaga kajajiang, de'gaga jama-jama jaji. Cocok to adanna toriolota. Engka to makkeda, aja makkadduttu. Maga tosi narekko makkadduttu ite, mabela laona dalle'e. Pekko carana mabela laona dalle'e? Nakkatenni ajena, nakkatenni uttuna. De'na nakkareso, de'na gaga najama, nakkatenni bawang uttuna. Engka to nappemmaliang to riolota makkeda, "Ajja muanre fassampo." Teganna bangsana, umpamana engka fassampo oring, fassampo toples, fassampo attaro-tarong, de nawedding ipake manre ro. Nah, ko engkaki pake manre ro, pantanganna, ganjaranna, nalaki fassampo siri tauwe. Aga yaseng fassampo siri, umpamana engka tau hamil di luar nikah, idi najello tauwe untuk tanggung jawab, padahal tania perbuatatta mappakkoro. Aga tujuanna tomatoatta napadakki, napaggurungki mappakkoro, makkedai, pergunakan hal-hal menurut fungsinya. Narekko fassampo fattutu, ih, pake mattutu. Akko meloki manre engka penne. Mappakkoro kessinna adanna to riolo. Jadi, sappo ku maneng nulle kapang sikoni kapang irampengekki masalahna femmali. Ya, nappemmaliangngi tomatoatta, tapi iyaro femmali-femmali, wallahu a'lam, degaga missengngi, Puang Allah Ta'ala bawang missengngi. Cocok togi, togi, nasaba degaga elo sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Oke, nulle sikoni kapang bicaratta. Jangan lupa dukung channel saya dengan cara di-like. Narekko engka atassalanna, tauki ini akki komengnge. Jangan lupa di-subscribe, nyalakan tombol loncengnya agar bosku-bosku semua tahu kalau saya punya video baru. Oke, sekian dari saya. Salama' kina to pada salama'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.